Hello, mienh muoz. Ih hnoi yie ziux dien norm clip faaux naaiv guaix YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc zungv mangc oc. Ih hnoi yie mbuo ndau wuov, yie zunv bieqc mingh fungx deix ndie bun mbuo mienh muoz doic yiem hnangv nyei guoqv oc. Naaiv ziex dauh baeqv juoz mbuo, ninh mbuo oix nongc ndie caux zeiv maaih dauh deix naaic kaax ndau wuov nziaamv hlang nziaamv gaam ndie se dongh haaix diuh oc. Dongh mv diuh naaiv yie gorngv diuh se heuc zoux nzauc gu'laam naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh oc. Naaiv yie mbuo zinh dorng gaengh zengv ndie nyei oc. Mv diuh se nzauc gu'laam. Nzauc gu'laam se dongh bun hnoi yie mbuo puix nqaai daaih, puix nqaai daaih mv baac ninh maaih deix baav ndau wuov la'fapv lorh hlaaix mbuo zuqc gaengh nzengc, gaengh nzengc daaih mbuo cingx daaih ndau wuov ziemx duqv benx. Naaiv bun meih mbuo mangc diqv dien. Cingx yiem ndau mangc mv nangc mengh. Mv deix se heuc zoux nzauc gu'laam. Maaih deix baav mienh muoz heuc zoux hieh ba'datc luangh mv baac se dongh mv diuh naaiv se wuov maiv zeiz hieh ba'datc luangh oc. Hieh ba'datc luangh se maiv maaih mienh nongc, mienh se nongc wuov hieh ba'datc hnangv. Maaih deix gorngv se hieh ba'datc luangh mv baac se mv diuh se maiv zeiz se heuc zoux hieh ba'datc luangh oc. Mv diuh se mbuo Iu-Mienh horc mv maaih mbuox heuc, mbuo kungx camv-buonc mbuo kungx gan zengv wuov janx-zei heuc zoux wuov nzauc gu'laam oc. Mv diuh aqv, ninh nziaamv hlang nziaamv gaam, wuov nziaamv maaih hmei, se mbuo dorh mv diuh daaih ziemx hopv yaauc nyei. Hnangv mienh nziaamv aiv cung nor se mbuo aengx zuqc aengx an deix sung nor zorpc zengv mbuo nyei nziaamv maaih hmei. Gorngv taux nziaamv maaih hmei nor se mbuo nongc mv diuh se mbuo aengx zuqc zorqv deix sung zorpc zengv daaih ziemx mv diuh naaiv. Laanh ziangx aqv orqc. Diuh se nzauc gu'laam tengx mbuo nziaamv hlang, nziaamv gaam, nziaamv zunc, nziaamv maaih hmei caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh mv duqv lorh hlaaix se mbuo nongc dongh diuh. Mv gunv se yietc diuh mv diuh nzauc gu'laam meih mbuo oix zuqc faix fim hnangv ndau wuov lungh muonz zanc nor se meih mbuo maiv hopv. Hnangv mienh gox mienh nor se dauh baav ndau wuov nziaamv-saqv puix duqv ba'laqc horpc cung mv diuh ndie nor se lungh muonz zanc hopv liuz nor ninh aengx bueix nqormh mv duqv hlaaix mv diuh naaiv nzauc gu'laam. Aengx daaih ciex daaih yie aengx bun meih mbuo mangc diqv dien. Mv deix se wuov maaih ziex nyungc zorpc zeiv orqc. Naaiv se ndau wuov mienh nyutc zeiv waaic mingh saax nziaamv nor se dongh mv diuh naaiv ninh maaih bei biaa nyungc ndie, gei mueiz, gei guitv, gei noc, zorpc zengv camv diuh naaiv. Mv diuh naaiv oc. Aengx daaih ciex ndau, mv diuh se naaiv zungv, naaiv se nzauc gu'laam deix yiem gaengh gaengh. Mv deix se ndatc-zih. Ndatc-zih naaiv se ndau wuov buoz-zaux mbungv mun ndie caux zengv haaix dauh mienh gorngv normh mbui hlaaix mbuo youc dorh mv diuh daaih buov hopv. Aengx caux mbuo nyei liepc zeiv piex maiv henv nor hlaaix oc, gaengh mun, cingx mborqc nqaaix mun nor hlaaix mbuo dorh mv diuh daaih nongc naaiv ndatc-zih naaiv. Mv diuh naaiv, mv diuh zungv yietc diuh wuov liepc zeiv ndie. Aengx caux mv deix se ziou, naaiv maaih diqv dien ziou. Ih hnoi yie mingh fungx ndie bun mienh muoz doic orqc. Naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo duqv mangc dongh mv buoqv video maaiz maaic ndie nyei gauh hnangv yie mbuo naaiv Việt Nam deic-bung mienh muoz ih zanc naaiv mbuo beih taux hnangv 100 dauh mienh yiem naaiv Facebook mbuo nyei, mbuo zoux caux ninh mbuo zoux nziaauc doic nyei nor se maaih taux luoqc cietv ziepc dauh ninh mbuo maaic ndie. Gorngv zunh aqv, maaic huox hangx huox yiem naaiv Facebook aqv. Hnangv nor deix nor se yie zungv aengx ziux deix bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv duqv mangc mv deix se ziou oc. Wuov domh qaqv ndie buoz-zaux mbungv mun nor hlaaix, mienh muoz bueix nqormh mv duqv hlaaix caux zengv maaih norm baav dorngx ninh mbuo dorh mv diuh daaih zoux wuov gorqv porv mun ndie lorh hlaaix mv diuh naaiv. Ziex daaih ndau, yie maaih deix mv deix naaiv, hnipv hmuangx deix wuov, mangc naaiv buatc mv deix se ndie-nzaanx oc mienh muoz. Deix se naaiv ndie nzaanx naaiv zorpc zengv normh, zorpc zengv. Mv deix mv diuh zungv yietc diuh ndau wuov buoz-zaux mbungv mun ndie naaiv mbuo dorh daaih ziemx diuv, yiem baeqc dorngx ninh mbuo daaih ziemx diuv daaih hopv. Maaih deix se dorh daaih buov daaih nzaaux sin. Mienh se dorn nyunc liuz gu'nguaaz hlaaix, mbuo ndau wuov zorpc zengv camv nyungc ndie lorz nzoih nzengc ndie se daaih buov daaih hnyouv wuom daaih nzaaux sin. Ndau wuov bun ninh maaih qaqv siepv. Caux zengv mienh gox mienh, sin nyuiz sin mbai aqv. Gorngv zunh aqv, mv gorngv mienh gox mienh, mienh lunx mienh lorz hlaaix, fu'jueiv lorz hlaaix se mbuo hnyouv daaih nzaaux sin nzaaux liuz se ninh se yaac longx siepv ndie nzaanx caux mbuo buov daaih hopv tengx ndau wuov mbuo nyei gorqv porqv mun, mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mun. Mbuo zorpc zengv mv diuh caux zengv mv diuh naaiv. Mv diuh se wuov hmei mueiv, ndiangx mueiv biouv hmei mv diuh naaiv. Naaiv yie mv deix ih hnoi duqv mbiungc mv maaih nyutc daaih, ih hnoi puix gorn mv gaengh nqaai yie an zeiv biauv naaiv. Aengx ndor deix se wuov zipv biouc nyim oc. Haaix dauh wuov mienh gorngv zeiv maaih la'bieiv, fai mbuo nyei yietc mbiouh maaih la'bieiv laaix se mbuo se dorh diuh daaih, mbuo nyinz muonc daaih se zorpc zeiv wuom hopv, pioux wuom daaih hopv diuh naaiv. Naaiv oc. Dorh diuh daaih zorpc zeiv ziou ninh youc yaauc, youc henv. Naaiv ndau mv deix se nzaaux gu'nguaaz lamh. Ih hnoi yie dorh zengv deix ndie mingh chuix bun ziex dauh baeqv juoh mbuo, maaih deix yiem huaav San Francisco orqc, maaih deix yiem huaav California, yiem huaav ndau wuov Sacramento, zungv maaih camv dauh nyei. Aengx maaih deix mienh muoz ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei dorngx wuov mbuo mv nangc hiuv duqv orqc. Caux zengv ninh mbuo doqc daaih bun mbuo fiev zengv, mbuo mv nangc hiuv duqv, lorz mv buatc ninh mbuo nyei dorngx yiem hnangv haaix heuc. Bun mienh se dorn yiem huaav, ninh ganh ndie yie lorz guaix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Dangh yie zungv mingh, zuiz ndie yie mbuo mingh huaav mungv lorh. Deix hitv mingh taux huaav mungv maaih haaix nyungc yaauc, haaix nyungc nzueic, fai se maaih haaix nyungc kuh mangc nor, yie aengx ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc oc. Hnangv yie ziux diqv dien yie mbuo ndau ga'hlen, ziux diqv dien yie mbuo ga'hlen daaih bun mbuo mangc. Mv diuh se sapaan siqv naaiv. Meih mbuo gaeqv daaih nzaaux nzengc daaih, wuonh ndie, zorpc zeiv dungz nyiuv, zorpc zeiv orv wuonh daaih nyanc zungv duqv yietc diuh ndie-mbiev. Mv diuh se ndie-mbiev haaix dauh nziaamv gaux haic, meih mbuo dorh diuh daaih ndau wuov nongc lauh deix nyei. Caux zengv naaiv mbuo hnyouv nzaaux sin gorngv zunh aqv. Fu nor zoux zungv duqv nyei. Naaiv wuov hnoi yie maa mingh gaeqv ndie, ninh buatc ninh jaa caux aengx gaeqv nzuonx daaih. Mv deix se, mv diuh se yangh guaa orqc, mbuo mienh muoz-doic heuc zoux yangh yinh guaa norm bei lorqc. Duqv lauh haic yie mv ziux hnangv nor deix daaih bun mienh muoz mangc aqv. Maaih deix zoux cing-jaa haic, maaih deix ziux ndie lorz haic hnangv. Gorngv taux ndorm buov ga'hlen biauv huing nzuonx nzuonx buov dorngx nor zungv duqv lauh haic yie mv ziux bun meih mbuo mangc aqv. Yie la'guaih ziux mbuo naaiv lorqc. Yie aengx gaeqv deix dien ndie dangh ih hnoi naaiv liuz baaix siec. Yie dorh naaiv mingh zuiz diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic yie zoux daaih. Maaih camv nyungc ndie nyei, maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo nongc nyei. Deix se haaix dauh wuov nziaamv maaih hmei haic, mbuo mienh junc mienh oix nziec nziang lorz haic se meih mbuo nongc dongh diuh yaauc oc naaiv. Ninh caux zengv liepc zeiv waaic, buoz-zaux mbungv mun ndie, liepc zeiv maaih la'bieiv lorz haic yietc nyungc, meih nyungc, yietc nyungc dorh deix, nyungc dorh deix. Mbuo naaiv hnangv oc, yie ziux dien hnangv, laengz zingh mienh muoz yietc zungv. mangc oc. Haaix dauh buatc nyei nor siev zengv like caux zengv share norm bun mienh muoz mangc camv deix oc. Laengz zingh.